ia le suafa manamalo tatou le faola sukristo le au le kalesia ia faatulima ma atalofa aloaia atu ai le paia tatou atunu pele Samoa ia mesa le afaigaluega tofi le tua ma tofalatua tovina esese tino keriso po le aiga le au fatutua misi foʻia le loaloa so tatou atunu malo le taifua manuia malo tauatai talofa foi le suga le faatonu fegaiga ia Mike Preta ia mau foi le loiga lenei taeao lo manuia lau ma le faletua ia maise ia le kalesia faatalofa atu ia lava tulimano ke lope te maua mai ai lenei faasoaia lo tou auna nei o mataia faatutuu ia mo le faauauina o le auaunaga a le Global Kingdom a le poklame o faigoina o le tapasao folauga faalegaga malo le folau malo lava le tauataʻi sio tatou atunuu malo le galue malo le onosaʻi malo faatoatoa i latou foi o mau e gasegase mamaʻi o le tino i malo lava le talitiga ia nisi foi uafe iai le valaau le atua le meliumelioti saga faamaise ma faamafanafana atu le atua mo touma ia maise o ministries esese o loutou o piaʻi ma galulue auā le faasoina le upu faatalofa atu ia faamanuia atu le atua faamaise le atua mo na iaiga fanono ia ae faalotoleina lau faatutua tai foi lau lagolago ma le support mai e lau faatutua ia e loutou faamalosiʻau ma komeni ia meise le siaina o le feaʻau o le tala lelei faamanuia tele atu le atua lenei taeao ia o loo manuia lava matou nei aukilani e niusila nei ia o falofa atu mo tatou uma ae lea tatou ō lea se feʻau faalegaga mai le tatou tua ia e tomatau ma faamalosi ai le folau ia nei vaega le asogafua ia i tatou ofisa nei i o tou ia lea tatou saʻili le atua le tatalo le aliē matou ala mai le manuia ma le filemu se faafetaitele lou lofa faafetai lou faamaoni matou mau foi lenei aso e faapopo i aso le matou ola faafetai le atua mo le valauina ia ina ia faaauau pea ma matou faasoa ma tufaatu matou faasoa ia ua fioga ia faafetai le faaogāina laiso matou atoa matou tele malamalama ae faafetai o le gaga o laufio la te faamalamalama ina lo upu ia matou tuuina atu lenei aso alu malemana ia feʻau folafola le auau faigaluega o fea lava o tu ma folafola ai le tala lelei ia faamanuia so se faafegaiga faamanuia le au faatuatua manuia foi lau upu matou tapena foi iai lelei taeao mai lau fesoasoani mai agaga paia ia faaloto tele faamalosi faamanuia ia lau afioga paia pea matou faalogo faamagalo so matou le atoa ae faatoa mai e laufio no matou faatuatua ia le tua le pulega suga le faafegaiga ma le faamoemoe ia ua lava lenei alaleu ia ina ia faalu le tala lelei mauni agaga ma lou malo matou talo lea tatou magai lenei aso ono iesu matou talo ma valaau atu ai nei amene ia manatu sa maua se sapati manuia tatou au faatuatua le pati anafi telefoni faalumaga faalegaga no outou taulimaina ma outou maua ia ala mai outou auauna i outou taʻitaʻi ia viia le atua i fafagaina pea tatou ia na fioga faauina ia manatu foi o le aso nei i tatou atunuu i Amerika Samoa ia pea foi Amerika ia le mana o le tua auā loutou tulaʻi ia mo le faasoaina o le fioga paia le tua nei taeao ia latou ua ia e maise sina e amatai foi le nei vai aso le asogafua lenei ia
amtanga le aso amata o tātou whalaunga, ia. Ni mea ane ua taia lo sa whalau, whawhita uli mani, vai vainga man whaososo. Ia se upo le tua e taula ilo lo sa whalau, ia. Le langona, ia le a tātou wo, o le tawha soa nei tai au. Ia maua mai le tusi masani lava o mana malama o mai tātou. Kere se lona mta upo sifuru ono. Ia fai mua tau sifuru ono. Fai si te leo le tusi. Ia tau fai tau watu le fionga le tua. Ia ale tusi a ia o mana malama o mai tātou. Hafonga maia. Nei fai upo te fai tau ina. Le fionga le tua o sa rai le ava pero amo o le whanau ia ia te ia sa ia te ia fo ile o na fini o le ai kupito o a karalo na ngoa fa ia tu fo sa rai a pero amo fauta mai ia fina ngalo le ia o le whanau se e aluane ila o na fini a tono te mau aini tama ia te ia o si ta ia pero amo ile upo sa rai Sarai fo ile ava pra amo. Na ia ave ia akara. O le ai kupito. O lana au na fafini. Matuina atu ia pra amo lana tani. Fai mana ava. Ina ua ma vai o tausanga se funu. Sa no fo ia pra amo le nu o kanana. Na lua ne leo akara. No toa i leo ia. O iloa ia. O toa ia no fa leo ngaina leo ia. Elona matai fafini. Ia tu leo sa rai Abraham. Ia lunga ia te oe lo wanga le anga ina. O au nei fo ina o tu ina atu la o ona fafine ia te oe. O ui lo fo i. O ia ia ua tō o ia. Ona wha leo ngā ina e lea wa e ia. Ia whamasino mai le li ia tā ua. Tani mai leo Abraham o ia sa rai fauta. O ia te oe le puli. Lawa o na fine. Fai talia lawa oe. Se mea te whaia ia te. Wanga le anga fai sa rai ia te ia. Ona sola e se leo ia i ona luma. Maua fai ia le angelu le li. Ile vai puna le vao. Le vai puna le ala sura. Pape antu leo ia a karai. Leo ona sa rai. Mai fea oe. Fea e alu iai. Tali mai leo ia. O sola mai asa rai lo matai. Whapea tule angelu le li ia te ia. Ia e fo ia tui lo matai ma e whamawa lalo ia te ia. Tala ia tule angelu le li ia te ia. O te matua whato tele ina lau whanau. Hele ma whai lava o na whai tawina o to tele. Tala ia tule angelu le li ia te ia whauta. Wa e tō o le a e whanau mai se tamatani. Te whaingoa fo ia te ia i Samaeli. Wau whaafonga ina le li ilo tinga. Whai o ia ma tangata e tusa ma le asini o le wau. O le tangata uma, e whai tangata uma mo na fili. E whai fo ia ma fili o tangata uma. Sa mau o ia luma o na uso uma. O na whaingoa ina le ia le siwafa. O li o le na whetalai a te ia. O ele atua leu whaani mai a jau, a wau whapeane. Wa ova ai atu ea i nei tua o leo lo sila mai a jau. Me leu whaingo ina aile vai eli o pere la roi. Whauta lo le vau ka tesa ma pareta. Whanau ai foi a kara le a tali i Abraham. Whaingo e Abraham lo na tali ni whanau mai a kara i Samaeli. O le valu se fulu ma le ono tau sanga Abraham. Na whanau ai a kara. O i Samaeli le atali o Abraham. Ia. Whamanuia tale le tua le whita wina na na fiong pa ia. Ma ia tu mau watu ia te ia lo na lava vi inga. Nei se i o le whamavau ma lo. Whafonga pen whaantu o le tala masani. Ai mana ia le tatu toi whalong. Whafonga atonu. E toi mau ai foise manatu whanenganga. Wale tapasa ina o tātou wholaunga whanenganga. O le tama i tala lea e wha
au tu yele fa son ni tai fa puina fa pe o tu wa o le usita pe o le leanga o le usita o fa fita o le tupu i le tangata i le usita. Consequences of disobedience. Consequences of disobedience. O le leanga a le usita ya e yai tu wa e yai fa fita o le fita i man tangata i le usita. A tato titilo fo i le tato ulua i tama ma tato ulua i tina mai le por kalame le tu ya tama eva o le mea lama na o ya ina ua le usita na tu le se malfa to anga na fa sala ina yo ai fa va ale wa i fie ko i makako wa faina to i matato i le mea tau o le usita no winga le mele o le usita e se mele le i luma le tu e yai tu wa po le ale lo fa le tu i antanga ai le usita i lo tangata i lona tu ona o lo le ye fa fita pe tau fa pena se ata ta fa so e to i la langa ai ma to i mati ai lu ta fa tu ina ava ese lu ta ola le usita ya ai to e pulu ro ta fa tu le meta o le obedience pa wana na le me mana o le tua ile tusi wa mala le tala ai il vecili e sa ta to va le vai ta sa mo ta to tilo pele nu o le tua na tupu ai nei polo misi ma nei va enga ua le fia afe tau sanga talu wai na fai ai nei polo misi ma nei va lo anga ia botu tupu ma e tilo pele nu o le tua ya Israel sa na va ua le mapu ai le malolo ai sa le mau ai se fili mu o ai e le ai mafu ai o le tua e po ona tangata tato wona mai tau Israel tau Palestina tau ma anapi tau ma kasa la ai o mali te ni to le la tau sia e ani mafuang a o ai tangata ye tau ala mafuang e tau a tato wotul tilo le history o tangata ye tau o le tu sekenes mo me uso ia tau ia tato uso tau fiangat tangata e tupunga mai ya Isamaeli le antali io Abraham le fine no espo le fine kupito akar le la ia tangata ia tangata alapi a o alona tali ia Isaako na mai ya saralana ava ia le e tupunga mai ai le sefulu ma le lua le whanau Iakopo ia Israel pei o tu a ingala ia o le lava e vatau tato vai tato whalongo mai lava o tau le tau mai ali taimi o fisiri ai se o tupu se na mafuang ia ono le por kalame lava le tua o le consequences o le meo le leusitai ile kenese sulurua na tu uai ele atua le mea ta o le promise po le covenant o le whengainga na wala awa ile tu ya Abraham tu ulo nuu malo ainga me umana asawe alu le nuu o te whae loa atu ya te oi o le promise le tua o te wha manuia ya te oi te wha manuia i la te oi alo lofa ya te oi au te wha maa laia fo ia i la te o e feita ya te oi Genesis lutas the Lord has said to Abraham, leave your country, your people, and your father's household. Go to the land I will show you. I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curses you will curse. And all people on earth will be blessed through you. Mania yor finga nosi.
o se whengainga o manuia. Pe a whaile na, e usi tai. Na maa nia le matanga mafutanga le tua. Ma le tangata leo Abraham na ave yen, sa usi tai. Na tū ilunga mao tango le ta pena la ua ma le avama o roa. Nena o ele nuu sa mai o te whaasino i ate oi. O atu le inai kanan. Ta mai te mena le usi tai ai o ese oi e kupito te mileongi ta ua whaina ina toi whaima. Ia, le fwoi la na whaatino ai le tua le whamoi moto e mai a i le nuu ale, le lau ele ale ai kanan. Ai le lau ele o tūfua lai e tangata au. Le uto e a mai lawa iai ia whapupu umai whapena ai orfe siri. O le ane leo si tai o Abraham o mafua i ona tupu le whewata wai. Ale na ma nei ale polomisi. E manuia lau whanau e peo le one lau whanau. Tua le lang. E manuia e alolofa i ate oi. Ma nei ale polomisi. Ele iai ma se kes. Ele iai ma se fetu usa iai si o le na. Ae pe i talu wai le mistake o le o langa. O le toi ina na ave iai polomisi. O ina tonua. Lea le ta oto le mta apule sifuluonu. Na mafu ai ona tupu le vevesi mai al piotana he o mai al zemine o le o mau ala se toa ele o mau se file mu o tangata o Israelo le no le tu ma o rato uso a tangata a ona ua mafu mai lava o tomo mele to feto ele ole yang sala sin mafu mai a Abraham a tatu tilofo ele o Abraham no mafua pena mafua mai a ila nava ina ua malen fayele tua te fanau le tali so no fanau manui ale la lang pe le unione ma fetu le langi so tele le fanau tupu ya te o se malo te man le promis le la fata tau no fata fatali le ngari ua o tu aina tupu le promis o tu aina fata no le promis o fie va ai se tama ma salo ma non volta la sa ino bo yo mai bram nanga fina ngalo ale tu telefona ale na ta u le promis le covenant le o umana fai le covenant le sfe e fa naula mai le fitu lima se yo se lautu sanga pidiota na sa fata ai le ia dia le kaiminga a ua whao Sofia le tina i le whili ma le tia apolo na ia whautuai na i Abrahamo e le mana o le tua o te whanau aluane ia e la ua au na whine lele a tono e maua i se ta whanau ua whaase se ina le toi ina talu le whautua le anga le whautua le tina le ono sa le tina fatali te mele tu o le fa longo le fenga nos a o mana o vave se va ai tu ia se atali e tu punga e fata no o le fenga le mele tu pu me o se malo te le na sas o le sasiale apro amulem tang le no ma fuat pe no fa ya to le sasi fo ya eva ya tamu le fauso soina le ngata le foi na sasia le manga sala le o mel temile le ifi mai tato le na tulang sa taluar se fa longo le factuang se tina fauso tina tama se lo matama na ona se tama fa longo le tala a lo matua sa mai ye lunga ya te e lo se lo mena fa ya Abraham na mana o ia na mana fa ya Abraham lo moe ma ka tu lo na ma fu ai le sala le disobedient o ina tupu le o ina break the covenant le la wa fa na ma ya ile tamale ele imana o ai le tu
ele o se tama le ele e iai le tangata na wha moe ane tua e whai matama le ele le anga wa lovo le province o sola whanau e manui ai le laro langi e se ale sila mamao le tua lana divine plan e se le wa ai wha le tangata o le tangata o le lavale on sa i Abraham o mare awa o le usi tai ina tonua lea la e tupu mai ai le whawhitau a te u whanau le tamalea sute usanga mun milana e whanau a karaisa wale tamalea tuli ese ele tina se uia na lo whai Abraham o na alua whai me mana oida a petaina toi la via i mai ele angelu wale tua a mai toi a mai ale tamana toi a mai i se whai masasa se fai ma consequences wa vai ta to le tu ele fa pe mana tu fa pito le tu ele va pe fa le tu va se car ave otil va ave fine na maranta mate sa yele lo fa le tu la le tu le lo ai ale si tai lo le tangata ilan fa tonu ona ala lo le o poponga la na le la o fa na lu tamale o akaro kama akara ma ua fa ngoa ya Isamael alele yo el period ta male taimi e fa na wa sara e se le mama o le to fa sila le tu ina ia fa tau nu u le me na ia fola o le ala male me pro misi le tu le e se me le tau nu ai ta to va ai ta to sa mo ma le fa tu ni ta me tau le consequences to a mai le tu le tamale tia ile va manon tina to mai le fai ai male fai ai male si polo mis ai sa le si polo misi fa pena ona olea sala male le usita ole to ya ina o a pero am Reale si polo mis alento ya mai tama fa melele angel. The angel saved her, gave her information about a son named Ishmael. For the Lord has heard your misery. Meltala le angelu fa fonga ina le ilo tinga. Le tangi le pepe le vau tangi tina po fela no hope. Oina le umale lo fole tu. Ele o na se na se ele o a karan le angsala na mafua tua le tangata o na ia polo misi ai le tua e lofa ai na toe a mai le atari se toe fai masasa consequences le onosai ma le fatal tadi te mere tua fa mele si tala le angelu he will be a one donkey of a man Maya e fai matangata e tusa male a sini o le vau. O mai kamanga e Isamael e mai fai ma whakusa le a singi le vau. O le tala whatusa le nane angiru. O mai kamana he will be a one donkey of a man. E male si whaupunga his hand will be against everyone and everyone against him. He will live in hostility towards all the brothers. Me al tala langin fa mai e fai tangata uma monofili e kamalea Samaeli fai foi o ia ma fili tangata uma e mau foi o ia luma o na uso uma ele tia ia le tua le tamalea malontina le na tuli o le va no foi la au matangi ana sau ya le angel la ya ile lo matua kara masianta ma avela ya yupu le fenga le fai metamanna fa fonga le li lo na tinga wa lo fai le tu e wina se le me fai Abraham Sarah ale wa fai na ya karo me le fai mas asino wa ma le sitalan fai tangata uma mona fili fai foi o ia ma fili tangata uma la no fai to ni tai asa la va
Tatou soifua maola mai o kau ai Israelu ma Palestina, Gaza, ma atunu a lapi mai e tafu Israel. Ai a tatou tiloli. E uso tau whea ngaitam, e kasen, e tau song. E wia ese latina. Ia e tasi la tamara pram. Ai matua mata utia le whea inga. O le asa tilo le tau ani nei tai. La tau lava, la vevesia. Ele i maua se to file mu. Consequences of disobedience. O ai tatou lewa no ti Abraham. O nau mai whanau. Lewa no ti Ankara. Lewa no ti ia Samai. O la to whanau. Lewa ti e lungo whanau. Le consequences, le curse. Talu le lava le onsa. Talu le mistake a Abraham. Mananawa. O la uana manao. Fai loa whaatino loa le angsang. A tonu watu wai mai le tua. Ai leo le nān wha moe le tua. Sa whaatari le tua ilon ting. Le lea sa moa le nei. Mana ia tatu toi e wha longo pen wha tua. Wai wha fonga so. Tatu tala no so. Ai wha manatu mai a tanto. Le tu wā le meo le ola le usita. I le angsang. Because our God is holy God. Our God is faithful God. Our God is a righteous God. He has wrath e yelito sa. Po le ale lofo le tua le tangata. Na ia whaia lona whaatu sa paia. Ai ane whanongo ma le usita. E to sa lava le tua. E whaasala lava le tua. Ma whaasavali lava le tua i to tonu o puponga. A ole a tua lava ia. E iai alona lona alofa tuno. E tele ngese lona tosa. Ai tele vave alona alofa. Mana ia lala tatu toi tilo le mene tupu le afuanga. O le angsala ma le whawhitauli na tupu. Il tangata na osi whea ngainga ma le tua pra amo ma le awa. A ua le tau nuu le taimi. Se le taimi. Na tupu o le melea na lai na tupu le melea. O le ala le melea uia. Israelu lale lava. Tatou te tatalo mo Israelu. God protect Israel. Protect. Le anga le tala le whengainga le tua ma Abraham. O aia lo lofa ya Israelu whamanuia. O aia le anga ya Israelu ma leia. Whano noa pēa wa aia tu inisi tangata Samoa. O lo lato sisi le fua Palestina. Sisi le fua o Iran. A wala to whaitio tangata Israel. Pokto ia le media. O tauma whai manipulate. Ia mawhawhau o tangata kewsian. Ina ia o ese ma Israel. A wato supporting a Israel. Tilo le whato nunga malpolomis. O aia lofa ia Israel e whamanuia. Samoa. A wad whase ina i tātou. O Israelu o le nuu o le tua. Ai one ngalo tātou o Israelu o le wati e le tua. O i le fua iai po kalame le tua. Monu ese ma Israel. Me uma ia na plane le tua o loe whasol solo anu whatonu. Tātou wa ele taimi nei tangata Israel uma lo alala isi atunu. Le wa matan toi foi. Wa matan toi foi uma lava Israel le latu lawilele. Ona tātou lolea, o tāle taimi le tua. O le piwiota lea, tātou te tilo iai, i le whamaoni le tua. E ui, ina sori whea ngainga tangata Israel. Manatou le whanongo le whea ngainga. But God still loves them, because o ia e tausi whea ngainga. O le tua e tausi whea ngainga, e alofa pea. Le nou whainga tā, a e sa alofa pea. Le ala o tātou tilo. I le fatu ma le afuanga. O le polonga ma le afa ina Israel. Ma fua mai le angsala. Mai ai le amatanga. Peifo tātou. Tau tele aia se apu. Tātou tele le usi tai le to. Na aia tamu ma eva tanu le ngata. Ai wha nau mai tātou. Saua ma le angsala. O le winga na le up consequences.
e ai e matua le vini moto po le apu ai mangia ma toi ni for fana se e tatu loa le tua malona finanga. He is holy God. E mana ole tua le mea ta ole obedience usita. E le mana ole tua tatou te le usita. Atamu had involved in sin of commit adultery towards Agar, the maid servant of Sarah, the Egyptian woman. They couldn't wait in God's time. His wife Sarah led him and pushed him into temptation and sin. Why like I go? She said, the Lord has kept me from having children. Go sleep with my maid servant. Perhaps I can build a family through her. He slept with Agar and she conceived. Maua le tama. Le whawhitauli o consequences caused hatred between Sarah and her servant, and between Sarah and her husband, Abraham. But the big problem was between them and God. She chased her away from family. Why not the consequences here? Malepe leva o Sarah ma akarala na au na fini. Malepe leva o fese sia e Abraham ma Sarah. Leo vai lo ina ai fa bea. Ana apola vele tue fama on ele fai longa tangata le tu. It's not discrimination. God loves everyone. E uina se le wala sawa. Ana lo fala vale tu. Ena mana ola tu se to e mai ana le tamale. Se fai masasa consequences. Le ala wa afu wa ile tele. Tamal folanga tamale ele malato tupuang. Malato fana we o mele so. Wa tatou le mele utupu. Fa mai e fai de tamana ma fili e ita ye tanga tau. Tatou vai le mai ale au isalama mal muslimi. Le wa ka ape solo lang le wa even New Zealand. Le wa tatou wa mai ta ma fai fulfia le tele atu no. Mana fai control le mele. E fi wana tatou ita tanga tani. Le ngole va enga o le polomis na fai ele angelu. Fai le tamalea maona tupuanga ma fili o tangata uma o lea o ailo fili te minei ke fian o tangata ria tupunga mai ai sa mai tangata masalemi ma Islam ele fete na itele e ui a tasire ta maara wori o Abraham afi ainga fe ainga ai sia fe ainga ye ngol polomisi na fai oe pe se a singa le va a te mau foi duma o uso a fe nga e fe ita o matanga te fai o ma fili tangata o le asa tatou va ai ke siano te mili o lo matua saua ka mai e ki ringi la ke siano tele ke siano e tupunga mai a ya Abraham sa ako mai a kopo sala lau solo o fasiote tangata ni lala le fai ma fili a tato a fisili sa e o tato le ma fai sa e tato o le tango i lole tu e tau consequences e ma fai isi e le tuan tau alanga e o le polomisi ne fai e le tua lala le angelu i le amatanga tangata ia lala le o le ma fai tato va ai tonu New Zealand le o tumu i tal tonunga ia tangata e tupunga mai to tonu a Israel le atu alapi ua fai Israelu mafili. Israelu o le fatu o le tama ele sa ako Yakopo le tupunga mai ai le au kevisiano. O tawau no peila marosi tangata tupunga mai ia isa mai. Tatu tala noi fo langa tatu no tatu lo wai. Samuel le tau fele tu oki mai le kevisiano. Sioki ia Mosalemi ia papa pomu feoki mai se au fingatai ele fingatai le tuan tau ai ona o le leu si tai lava le wala no fatanga tangata ne yo mai ape tai ya le na sei vai le tua ina ia
pe na ona maua tātou le o tau maua mai lai mafuang ua na o taua nei mai tai o le ai ese fo o fe ele tua tauna save lo no le anga tau ia le o la to whanonga ta na o mai e kupito e ave i e ta tauna whanonga le usi tai le vau fe oti mai la to te na whanau ya mai o sua makalepo na wha uru whalele no uru whale foi tono kanan wa ese le tua sa kana ola so le aya kili e foi whaide leang le usi tai consequences tango mai ale tua wa ese tua inga sfu ave nunga ya su via fa sala ave tua inga lue papernia fa sala i mol fitu su te mana mai i consequences o le usi tai living sin and against God's promise. Le lava la o mal temini. Do te lona o vol temini Yesu. Sawa Yesu la to te ena. Fa sa tau lo fa masino fa sa tau. Fa ya tu fa masino. O ai to te mana o te tala. Fa me ya ta ngata le nu ne. Ta ngata le nu o le tua po Yesu. O mai ta tala mai para. Ave Yesu fa sa tau. Tingana fa yatu rota o ile e Pilato ele ai se me sala tangata le mama fa uta le tala tama ia le tu no nei fa ta le tau si fengai mai ia lunga ya matou matou fa na ni toto le na tanga te ena o Yesu ke biso le la si le sa mon nei te yo o mal termine le masa ala val toto pomu tau fanga la va feoti tangata ale feoti tangata e tupunga mai ia Isamaeli e feoti tangata e tupunga mai ia Isaako mai Jakob sia me ma anu i pele toto i ele Israel ona o le lato le usita la lava te ena i lato Yesu ele se lato Mesia o mate minera te lava tangata Israel ia Yesu ai ngalo ya lato o lo anga i me po kala me le tua e la via Israel ma Israel o le temi lava sala mo o le nude fa nau na ma tua na va ese me le tua ma o si fe ngai me le tua o le temi lo la na o le a mapu masanga le mu o le consequences o le ola le usita now we have seen the truth of God's promises and effectiveness of disobedience. All descendants of Ishmael fight against the descendants of his brother Isaac and Jacob. Vai tato, le alava tupu le temine, le alava ufasa wa anga ima. Tato vai talo nei fo tam fai ia tamaki male au fatu tu au kishan. E te atu le wanga i mea tamai ia e mana o ai e a fo e pu lea wha ia e wha i salama ia le atu nuu nini ke fiano tu i lunga ma tato loto te tele but don't forget God is in control po le an telo meu tupu sa moa ma leo ke fian God is in control e le ma losi pea tangata ia e ele te me fato i lano ai ele tua leanga o i na ave ia i whengainga ma le whamoi he knows and understands everything happening in the world today, especially his people Israelites lea e whiita uma alapia Israel a te leo to ele ma fai se nu po le field malos po le ale power no one can defeat Israel lang o le nu o le tua pia le tu ele tu e fikawi mo consequences o la tu levista patelese se faina na fao le yet plan le tu o altale taimi e va esse fale tapua e vole tu tonu o Israel tengata Muslim anga i mai plan le tu e kilingi mas le anga o le Jerusalem le maunga olive Jerusalem lo ia le divine plan ale tu o ina fe lo ai mai ke siano malava
sa whātua ia ke riso Yesu. Whātasi ma ke risiano. O le nuu o Israel. Vai tātou le divine plan. God is in control. Awa tātou te popole pe to ilalo Israel pole alme pe against uma. God is in control. Enough, no one. Lea ia se whaina ia whaoa. Israel, God is in control. Ke siano le aso, I know that all of us have wars of life. Both physically and spiritually wars. Some of wars happen in our lives because of sin and disobedience. It's go fuaka ko ma kaua. Faithful le taua. Israelu ma Palestina ma Gaza ma tunula. Iran, Iraq, atunu uma. Olo sio mia Israel e fa pena foi tanto. E foi tanto taua falenganga. Lo tato tau foi marki Apollo, tau tele tau mantangata. Alo sau foi ki Apollo le sai o. Le taimo Yesu ke viso le foi sau. Na te tau ina le tau matanto ke jano le fatu tua yang ke viso. Lo to tele fa malosi. Tato tele tau manganga mani tangata lo tato tau mali im fai pule manganga leanga e fato ilalo tato. But Christians, we have a hope. Anchor your faith unto Jesus. Ti Apollo woman defeated ke riso inungan santo. Woman fato ilalo le power no power. Power mele ti Apollo o le sau attempt. Sau fa also. But no power. Atelo e feile ya tato fa osos. Le ki Apollo aleng fa osos Eva ya tamu akamu se. Ki Apollo len fa osos Sarah ya Abrahamo ya Kara se. Ile oki ele me fa pe na fo la tato. Le ya tato salvation. Le ya tato le manuia. Umare la lo langi ne le langi tato tonu. But e yai le nganga fa la level tiapo. Lo sau tau fa oso fa le anga tato. Ina ia tato le tau nu ile manuia. And Jesus is the only solution and cure of every war in our lives. Yes, Jesus is the only solution. Allow him to come and fight your battle. Samoa, ke siano ma lau fatu tua, ia a whaina o ini tau a whanengang. Ia, loto tele Yesu le tani. Ta ria ke riso i le wolanga fatu tua ia te ia. Le to ia se pao, au te fatu tua te Apollo, le se pao ki Apollo. Na sawa fa sos. Mai su le ia tātou le pule ma le mana, tātou te soni ai ngata, makara. Lanan mea le tātou fa vai. Pea tau mai, mau le fatu tua, pipi fatu tua ia ke riso. Do not question him, but trust him and believe in him. He is the answer and he is in control. Lea usoe lea fatu tua ke fisan. Lea nga lea tau le tau le nei. Aua te fisilingia le tua. Mena no fet. E tangata isala enu maistangan, my God, where are you? Ma mai foi o isala enu lo nu. Ale la umang feo ki kanga kaya. Pena foi tanto kishan. God is in control. Po le ale power la wadi ie fasio tia tangata kishan. Le ne fa tali mai le consequences. Le fa tali mai le fa fanonga. Le ma sesio musalemi e po le tupunga mai ya Samaeli e sao. Pe ala to tam fai pe fatioti tangata fa tua ya Yesu. Lango Yesu le ne tusilima ya di fengeng. Ya Abrahamo te fai oi manu teli. Au sola fa na we man wi ai le la rolang. Le la sa wai nga fa tau ya David. Ta mai ya Yesu le man wi ai tato. A le mai da wori ia kam fai fatio. O tato te pole a oti antangato. O sa waina mfatu tu ya kebish. E ola fa ma vau tangu. Pe oti fa maturo e oti le tinu. Au le nganga sa man wi fa va. Se fe au fa lo to tele na. Ne ia fe mai ni taua mani whaingata. Aua tātou te leo sita. E ala la wana afe mai whaingata ma tātou wa fie pupunga. O lo tātou leo sita i mana tātou wola pē leang sala.
Church, faithful believers of Jesus Christ, don't panic and worrying about wars happening around the world today, but worry about your soul. Remember, God is in control. God is in control. Fafkaya America. Kelevutanga Samoa Ika America. Matano Trump to the Loto. Ole le manole na fili le to pui Pacific. Pena le ai le malolia. Ele supporting Israel. Tai sempre tania falangi sama. Tato tatalo ye manwia watu nu ia le pui tato Pacific. Wale van fia pa e mai maro komunisi e afu e far Pacific. Ai America le pui tai le pule ai te mana wai pele. But you need to know God's divine plan. Nu ia le peka binga Israel awala tangata nei. Ia awe te popole le taua lo tu popole lo show. Langa le sab ki apole tau ina ia faulo wanganga. Ina ia e fano e fava. But keep in your mind that Jesus had already warned us in his word. He warned that if we look at things happening in the world today, such as wars, flood, earthquakes, famine, diseases, be alert. Those are the signs of my second coming. Lo vai mele tupu wa pu sa ne lo mai su vai matala fai longa ia wa lata lo toya fiat. Jesus is so faithful in his promise. Ele pepelo le tu le almene folam lo misi ke viso wa lata no sa ke fian pule oi ele lifestyle pule oi lo volang ale upo le tu e fama natu. Me yese me leon la leo sita ileang sal. Fo ima yeli santa ro keriso. Fo ima yeli sal mo ta lia keriso. Faola ilonganga. Question for you today. Are you ready for his coming? Kakufakat kali mo disau. Lewa mata ona anga imai fa longa. Ole atupu telele man. Time to prepare and repentance and accepting Jesus as our Lord and Savior. Grace, this is our time. Time to prepare and repent, accepting Jesus as your Lord and Savior. Don't worry about wars and natural disasters, but worry about your soul to be saved. Your Lord Jesus Christ will come back soon. Sa ili le mea se vai lo wangang fa ola lo wangang le ngale lo lang mane matango fie a o mele o tia ma we lo vol. Seek the Lord while you have time. Repent and come back to Jesus. Invite him to be your Lord and Savior. So please, my friends and families, walk away from sin and disobedience in God's will, because it will lead you into curse and eternal death. Lelelen sawi ke viso malu santa. Tau ke viso le tau. Le sa tau tu e ave ka ko fio ki fingal ki apon. Ana save Yesu. Woman tau ke viso le tau. Woman pay ke viso le price o te sawa le lang. Wa wala ta me ton fai. O le ta sana mom fatu tu. Repent and believe Jesus. He is the Son of God and he is God. Samoa ele o se lotu tato te sawa ene lang. Ele o nia ngā wenga. Ele o lo wa mio le lei. Ele o ngā wenga ene ne mita se tas. Au fi au ne na. Wa tato consequences of disobedience. Pe a ta oti se taimi lata mai. E o mai yaila na pule. Ta tele usi ta ilava. Tatele di liu lava il fa tanga yanke riso yale sanmo. E yai consequences la fa tani mai. Tau noa la fionga le tua. Tua to le oti. Pe a faita te le usi ta ipe mata lia ke riso. La yai le faito to o seo la matala seo. A pe a faita te sui mai le disobedience le obedience. Le leo si ta imale ang sala ile usi ta iman salmo. La yai fo ile tuwa.
o le ale mea le whātau mai, o le ola I whawawau, eternal life, ma le everlasting life. Fili oe po whea en te, whamalosi lau taua, mai te ta whasoa nei, waenga le aso. God is in control and consequences of disobedience. Pia sala mo nei, ma whātua tua ma te ke lia ke riso, anu wesa ia ma le angsang. Ona sui leo lau tau nu o le a tātou ese ma le whawhanonga whawawau, a le a tātou whale manuia whawawau. A inga le tua ma le whātua tua, whamalosi, ono sai. Tātou tau le lei mō ke riso. O le langi, le tātou tau nu sala mo ia, mai le ang sala ma le ola le whaoleina. Taria ke riso whai ma whaola. Manuia lau wholanga. Whaia le upo le tua, ma tapasao lau wholanga whale nganga le neiva yaso. Wa aioe ne e whaia ina le fili. Wa aioe ne a mia whafu se. Le aso le li e pe le ngoi le po. Sawai o le teimi ta te le mata alai ma manga whangafa. O le teimi le nai sawai le ta pena mo le aso le li. Ta pena mo le oti. O lo whaatali ke riso moe. Ono Yesu. Amen e whaftai ke riso. O le tala o le whengai ngā tuai. Sa iai lava lawa fio mau plan. E uina le usitai. Lawa wauna Abrahamo ma se se e whaftai na Salamo ma toi fo. Whaftai tele le tua o mātou waai. E pule ao ao lava lawa fia. Te pule me uma. E kaontrole oi me uma. Whamana malama ia mātou lo le tuai le au. Fuafuanga ma mana yo divine plan. O mātou wola ile si ui o le lalolangi. Ta pena o mātou tangata whātua tua. Mātou te whātali tali le asa te whio mai ai. Iai lava se tangata sa moa mo se whātua tua e le I fo i mai. Al wesa me leang sala sau ia jo e le ali e. Tua wanoa la u whio mātou te dalo. Whaola no na nganga manua maua le amanoa. Anu male mana la upu. Ina ia manuia le wholaunga whale nganga lo atunu. Whaftai ta mai le whaola tanga. Ela ia ke riso Yesua mātou manuia. Fo ilvi inga ia to e tu maulo whatawa. Ono lo swafa Yesu. Amen. Soifua.